Nyob zoo peb saib Hmoob lub neej nyob rau Guyana Fab Kis teb. Hnub no Tswv Tsua Yaj coj peb mus saib nws tej lus fais uas nrau av, ua liaj ua teb, thiab pab Hmoob Guyana laij teb kom tau cog rau lub cim no. Tej lus fais no yog peb Hmoob Guyana tug tag nrho. Lawv twb muaj npaum no lawm. Lub nyob puag tom no yog kuv lub Hyundai 250, Yij Zam Leej yog tus tsav. Peb hnub no yog ntuj tsis los nag no, hnub no peb yuav ua tsis tau tiav tab sis mas ua txwm 5 kilomev rau hnub no. Ntawm no yog kuv lub vaj twm nyob hauv plawv vaj twm na. Kuv ces kuv tsav lub no na cov phooj ywg. Lub no yog lub lus fais nrau av nrau hav zoov hav tsuag, kuv tsav lub no. Hnub no peb plaub tug kwv tij tuaj pab kuv ua kuv cov kev teb. Nag hmo kuv tus tub ntxawg thiab kuv yawm yij nkawd tus tub hlob tuaj nrog peb ua thiab, peb rau leej xya leej ua. Lawv twb muaj npaum no thiab vam meej txog li no lawm. Qhov no yog peb Hmoob Guyana tseem tab tom thov kwj ha yuav mus ua kev mus rau nram teb. Ntawm no yog peb khawb kwj li no tag, ces yog qhuav ces peb yuav rho lub tsheb uas nrau av los mus kuam. Kuam tag ces peb yuav muab luam kom ceev. Qhov no ces peb ua thaj yooj yim xwb, peb cov kev mus teb xwb ces ua thaj yooj yim xwb, tsis ntsuas kom nws nyob Fab Kis hu ua nyob niveau li. Txawm peb nyob sab ntuj twg los peb haiv Hmoob vam meej li no lawm ces zoo siab thiab txaus peb siab lawm. Ntawm no peb tab tom tuaj saib uas kuv tij laug Txawj Hawj nkawd daim teb lawm. Peb tuaj ncig txog ntawm no ces peb los txiav cov txiv dej no haus. Ob tug no mas yog ob tug Hmoob tuaj pem Fab Kis teb tuaj lawm. Yog, peb nyob teb chaws no mas yeej kaj siab kawg li no thiab os. Npaj siab saib mus ntxiv, Tswv Tsua tseem yuav thaij ntxiv txog Hmoob Guyana lub neej rau peb tau saib. Thov qhuas peb Hmoob Guyana uas nyob Fab Kis teb. Soj qab taug lw mus rau lwm daim video peb tseem yuav thaij ntxiv thiab nthuav txog peb Hmoob lub neej, kev noj kev haus thiab kev vam meej nyob rau lub qab ntuj no. Txhob nco qab mus saib rau txujcihmoob.com. Ua tsaug.